Isuk di rumah ngalalengkut karena nggak bisa kemana-mana. Udah 2 hari ini dari pagi sampai sore hujan terus. Biasanya aku tuh siang-siang nongkrong di depan rumah bareng tetangga. Cuma untuk kali ini tuh nggak bisa karena nggak ada yang keluar sama sekali. Sambil nunggu mie-nya mateng di sini aku makan kue gabin dulu. Kue ini tuh enak banget dimakan anget-anget gitu. Kebetulan juga yang jualan itu saudara aku. Jadinya aku tiap beli harus anget. Kalau nggak anget rasanya tuh kayak kurang enak menurut aku. Per piecesnya tuh Rp2.000. Di tempat kakaknya masih ada nggak sih kue gabin kayak gini? Masak mie itu lebih enaknya pakai sayur sawi dan juga pakai telur. Tapi di rumah cuma adanya bakso, ya udah yang ada aja ya, say.